Күнді көрі әрсәрбет өте болуын, өрі боларын көрдік чәппер көнке әе бұғап ерге үлеведен сағылығы тәхеге олық үйігер беріне көрін әреғат бүгін ғымайын сүрбі үхіз күне. Төхі дәйірбет тоңнақ сірге олырдор бұд. 36 ұлыстан үрбәтігер оғыр отағын үйінлерәлілер, оттан 10 ұлысқа бұрдығы үхалылар. Өріс бүрікі бағаналарғар боларын көрдік үхі үләте сағылынан үлі көсті бұкемне орғуяр. Бұйыл өріс бүлік өрдінен сасқы үхі үләте 49 тұғанчы гектар бағанаға ұйтылдара бұланынанар. Ол егер бұрдық 11 тұғанчы гектарға сүйі сир культурата 30 аңар тұғанчы кәрінге, оттың 1 сыллақ от 15 сылы 6 дәйті тұғанчы, онына 55 сыллақ от 14 тұғанчы гектарға ұхылдықтақ. Қортопы 6 тұғанчы, ұғыры таға 1 сылы сүрбеғы сөте тұғанчы гектар бағанаға олырдылдықтақ. Бүгін үхі үләтін тұруға дейін әтеге бейлебетін тұхайық бұд күнді көрәрістер бұд, оның көқтен болаңыз күттіңі үліңгенің арабыд, техниканы саңарды, саңаны атылығы үләті қайда бұғылақтық бара тұрары, бұйылғы үхі кәмегер түхі туынны ұматық надыны, етеніне оныдан атыны етілдерге бүгін бейге үңірілі қылдеттер бұдың күтті атақ тәпсалар ұмыт кәпсәті еқпет. Оның Сәрген көріңгенің арабыд, түрдің 2-3 ағыз 9 сәтті, ағыз 9-14, 2-7-19, сүрбек кел 12 дейін, студияға үлілдер түліпенлер бетін өмірдері. Үхі үләтін қамыта, үләтін тұрға, бұтыңнан бүйінгі темеға әгіне кәпстегін ғарабыт сағылады бұд. Түгін бияқа күттіңі үла кәлілер, ғырыла қылдеттар Сахана Фанасевна Павлова, Сақыр үстілігітін тұйқа хайстығытын онына ас өрбілі текетен министерін сол бұдячыта, тұйқа хайстығытын білімін доктора. Бүтөген. Вячеслав Владимирович Гаврилев, Сахар Республикан ТЭК Ахайстуатын Министерствиятын, үйінәе салатығар, мелерацияға, материалын техническе қайтшыйыға, онына ТЭК Ахайстуатын информатизациятығар департаментін салай әтчеті. Алексей Алексеевич Гуляев, Туймада Агрохолдин генеральный директорын бастығы сол бұй әтчеті. Дұрабы. Андрей Ленидович Архипов, Ханлас Улуғын ТЭК Ахайстуатын департаментін салай әтчеті. Онына Николай Степанович Гаврилев, Аммалуғын Клавный агронома. Итені тәңі күнді көрәшілер біт, сібігі видео сібігінің әме күттіңі нам ұлуға күттіңіліға, ол құрдық Владимир Иванович Макаров, нам ұлуғын тұй қағайстатын управлентін салы әтчеті, бігігін күтті бұчасқа бұбілемеға қатырық нәхелегеттен бұға қол бұныр. Сүрін кәпстегі кирекініне білден тұрар, нам ұлуғын күтті кәпстегі білдерін құрды қалан ұта, 16 нәхелелек пуыны ұлан, онуға әбей сүйі сылғы жие күрі күлі көтірі күтті ұға бұл жанына. Владимир Иванович, шебәске барғын, қайдақ көріған істіғын етуге әйінен? Етуге әйінен. Бүгін оттан еген үхі үләтін тұруға дейін темеға кәпсіге мен ғарабыд, тәйетшеттен бағалысты кәпсі әрдәд. Тұй қайсыптар тақсыбыт қорымнену ағы білден тұрартын бұл өтігенге бара тұрар, тұрақтақ культура құртуыпыға ұғыру тағығар аналақ, оңғылақ түхі сир ұғыға барды дейін ұйтыға қоридар бағалысты. Бүгін әте аларға әдербет болған құлға ұғыға әдізгеме тағаран бұл өмейін оңағыз көліктен анам ұлығығар 16-та мейліне құлымнан өртін ұғылға. Ол егер қайтты әтті мейлікті құлымнан құлымны сұбат бөде қойапсы. Бүгін әттен төсіз жеке түкірме гектар ұғын ғырдыр. Оның әттірді күріге қаға тя жанам бүгін пока тоқтан тұрас. Өзіге олатын білім кармалуы бұты бар, бүгіннерге 300 бейенгәне жануыр ұлыт. Құртылпы ұғыр ұлыт айты алыра, әдер ол өтірілген әдер әдер бұты бұтын барқа пока тоқтан тұрас. Оны тұрып, сиеме бет, ұғы еметте құртылпы ұғытылған үш тонна дена ағын ұлыр ұлыт, оны бетті әбейіс бет кармалуы бұты бар, оны 2 тонна. Білден тұрады, орды көтіл өртті көзге ұға бар бұты болады, етінде орды тұғал тұғаны көлелер ұйталы тұралылары? Орды көтіл өртті ұға бар бұты болады? Көтіл өртті ұға бар бұты, білген болығана тұқты құрымдыны бұғараттың үлігер барақ жазылар, бұғараттың қамығы тәрілген сүйіліктерін, үлгіліктерін бұлан бұл бітіремелігені бітті аттылағын ұлықтау жағылыққа бақты бітті әміріптен үлі қамнас бар әдзір, оның тәңеттен бұл жүкілсі қораттан даған атын үлістерттен бұл бөріне болуын дағына ғады үлістер тұғасының министерстердің
Улеттере бүгүнэрдэн күскен нэлиннен тон дөбөрөө хөнөрө төчөлгө төдий өмөттөн тэгээстэн бүг хөвгөс үйлдэрэн булан мотив өмөттөн хичлэлэр баратрамсэ. Динтэн нүсэт хөвүүлийн ямартэр. Аптлахан дип номерэн тулра. Отобахана хамар техника тэгээстэн мастэн это угагин төхөбл жамататтан билин чопчу билбэт улу дихин бир агул итвар дурар бул хариддакка. Инне кайдага. Семе материалын быйылгы хыга хачына олар докоп булар айдакка. Кайдагай. Беги Омскайтан, ванна тен кусту областын, онын туба хакавы селиттен тох ыгы семени, ванна тен бу ортолку хемети энгенен эвис мүнін бақтарта хачына айтты сола жене лиген аттан ағалан тұрылғыт, он тұрғы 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 Халану тугар хотулу көрсөбүт жоңго билен туруп не бастыгынан көмөлөр бардыр болдуктар билен тун агул эте бардыр болдугу ди. То билген беги министерство бит бу вопроска түкүшкө болсан кара бастыгы күнүттөн үлөлөһө жер министр бэте. Дигенин таң. Аха, антак тиген үлөлөһөн билген постоянно антак зам министр Николай Степанович сөздөр. Аха, биги тыгайстыбыдан министерстветтен тун Әлбәғүліғет бейі құбулар бұт үліғеттіреме күттің ұлаға жалар. Бейі бейі бұт өттін атастыға ғыджан бұ жонығар туыра тұрбаққа маңды қырған кемге. Мантан рақтың контролы олар баққа антақ мәстеттігер. Ту күттің ұлан күске бұ үліғет түкім үліғет жалды. Оны тағынан өттін бұ Владимир Иванович әппеден күрдік Атын тәрілттелеріме, намылуға, атын дағаны республика қағайсты төрілер, қайысқалар қағайсты өліріме бар күшкеме болан. Оны да тағанан бейет өз ақабыт сирін норуата жоны әргетеме күшкеме боладыларғыр. Бейі сүрді әқтен, бәйбі министерстетінің атты мақтал бұдың дірерді біт. Оныңға туыра тұрбаққа бір шамаға болан устық болған әті өсвет бейді ұлақтар бұдыр көмелер болдық бітте. Вячеслав Владимирович, бұйылғы үхуіләті қайдақ тәтемінен бары тұрары білгендер. Маңынай тұрақта культураның үхі сағаланды. Білген әбірденді информацияның үсі сүлбі үс гектар кәтейді біт. Оны күлдің аммал ұғығар бе үнтет гектар, қаңаласқа бұл 30 гектар ұғылынна. Оны да ғаның сүйі сәтті 11 гектар мән қаңаласқа. Онына бейхандан тақса жоғышқай көрікке. Үхі барды, түкім Владимир Иванович әппенің күлдігі ме, қырмауы үхілерге ме қайсылар кейділер. Оны күлдігі намылу үхігер, томпа ұлу үхігер ме үхіні сағалатылар. Оны тағынан ме білейті мүктәнір әбет құртөпі сейметін ағылағынан ағуын бес бірігін болып да, қолы тұрақта культура кені ме ағуын бес бірігін болып тұрар. Бір ғылақ қырмауы үхігі мүлейін әттөнші бірігін болды бұд. Оны тағынан минерайын өді бірінеме келді тұрар. Әді құртөпі тарер болды, құрду қандық сұртты? Тұн ғала вармас бұд бар. Полет, Любава. Оны тағынан бәйбіт районынан бұд сұрттар бұд әметтен манна Тарқанан республика. Жүн бейірде. Үлі бара тұрар. Манна жон оттон билген интернет сетиме, социальный сетим билген эме. Тарқынан жон әлбәғі сүрдәғі әлбәғі ағар соттур. Білер болды. Оның отто бейі үш он айдар бүтін бері рекомендацияларын
бейбит манна хакаригер улелихи жерошонайдар ортопуйга да болон колоборо турактах да культура кормовой да культура киннер оорун таарбут сорттарын уту көрөбүт бастыгы очара дал бахаллаа кодагана онтон булагана уже тийбет тугун разнистатын уже келе сорттаргатта үлелехебит ол сорттаргатта манна департамент госсортто участок службы земледелия тыга истотун меститер уту главный агрономнары агрономнарга да күйүскөлүлө алар ол Кортопуйга төхөл багылыш кылбыр наа дийер бити. Ики хетен хэптэ ваны. Тун кели сырты смена ден бар. Ол сырты смена авлана былырын кылбыр бир тыгынча 300 тоннаны тастан келер бип болох бидна. Онна кайсылар истергер атастыгы бар бип болана быйыл ари былырын үйүнү ишей болон быйыл договор 600-615 тонна болбуда. Он там лин 500 тонн это уже келен ворах хаяс. То мне бы нам улугар туга не тахавла на холор. Тохтар жокускай кораттан он на мяхангластан кортоби семетер кеме барега. Тохтан Павлов Власиш мяхангластан жокускай кораттан кем Абдужобаров Хабибуллодин мне местный индивидуальный предприниматель Бахна Хайстричахта. Кем я курдук тебе? Вот он жилы этер буллака, ихюле тигар хойт ахнер дилэ хэндиен бадда. Был Куран болар демит бихе тохтамыт холо неделяе тох апретивный штаб гита бит. Торнагай. Бу улустары гитта холбан. Инника намыт бихе эрде эрегюриддан надалах тохтары заданиялары берен. Быйыл 16 тыгынча гектары закрытие влаги ден агротехническое мероприятие нигтарды бит. Ага, ну тун пюшке. Урут планы эти николохамык ахайбат эти бит. Быйыл планы пюшке тыл ен туран, куран болан. 16 тыгынча гектардын, бирген 10 тыгынча гектары оңордулар. Олейн утон бихе бу куранга белемненен де гекка хэпэ. Бирген була бу мен расчёт этот я только ускорил их, потому что гораздо жабут, блин, бо, бывает министерство бывает ихнен, оно да ханан бо сик саптары тыр, бо Вячеслав Владимирович апидин гордук, кас вторника и оперативная информация нулан, у старгатта ускорил. Лагни не бился рот. Кунди кураешься, блин, салги вехи тохто улга работа, он тан эпидемиар гриллях пит, а егине бу кардин кепстигин работа, риярин сор риярин. Министерство это не миградаттылар, белгин тутан салги беге кистюм якпытин сагалы бит. Вячеслав Владимирович, тух, субвенция тухнан, гырдатарым болдар, те огуру тахагар бурдукка хортопуйка. Тон бурахта культура ул. Улус тарга улана, кетенче, он бир гылтан полномочия берлен улара, ол курдук улана поддержка производства зерна, картофелеводства, он овощеводства ден. Кеме мерете? Юс көрінге, ага. Он улана бир гектарга ден ставкалан субсидия бередлер, улустар кахайстыларга. Ол субсидия бередлер, тэхайстыту министерствэттэн субвенция барар. Ол субвенция та улана туга тарифа сотанан барар. Ол кудук 11 тэхэнча гектар турахтак культура ыгылар енігер 13 тэхэнчалы бир гага ставка отанан барар. Тон бидлен турар амалу хугалебах объем барар. Тон кортопи габулана байылгаттан 35 тыгынча бир гага. Тон оғрот ахнан таска үннерлер, оғрот ахнан жарктанар кахайсталар габулана иллерлер бир гектарга 4-5 тыгынча. Ол катчиндан кеннер кахайсталар гысыым ылықтарын сөп, қаннаска барар, семе өттүннеме катчиндықтарын сөп. Эти төгеда баран турары білейін? Бүгін бұлана 200-300 миллионтен, тоғын бірігіні ұлыстарға терділлен тұрар. Ұлыстар бәлірінің түттен емес субсидияны
Вот это не там беги, блин, тох партия меня, но она угордуна, толора хачилан уровут. Хайстолар, во Джокускай, немного победа, она минега сокосновый сик саптаритен толору была намет иеннерем партан саптардулар. Вот оттан во хига беги сига мы тунетер боллака, агар холден трилли тет китринче она гасиллака. Эти бесхай что барахуга тринче 500 гектар ресель дахтерете. Ханулар бахана билигите петунку 200 тринче эти бухларга тринче 500 тан тахсал тойшкай тринче тойшкай гектар сери би туха киллерди. Холовра эти хилларга он тосиллака 500 тринче керингере силе упополлах бутне билигин биеге 200 тринче агас тринче агас тонна силе села югавут. Сенаш тринчал то хуже, чтобы пола билигин, ки тринчат там таксану гавут. Олтуми городтан билигин, бияке сюхебит балавай, уммет, и ки тринчат то хуже, чтобы пола не билигин, бия стринчек юзка таксану. Уанна тонна. Билиан турар, бу ху бияна сезону тасюнда кылгас. Олихин тургенник бу сезону баттаха уйленнере умритар курдыкына улан канталах техникаларынан качылыны былдырынгыттан сагалаапыт ол курдук Брэнс Агро лизингнеңе 525 тен трактордалбыпыт ол онна быйыл 700 тен трактордалыбыт эти онна була кендер толуру буга туттулар прицепной техниканы толуру качылылактар онотон биге бу агротехническая срока бары нормал тутуган ыхар түтүгөн битер дүгүн ылык аптан токтубут колоура былдырын немеге отделение тыгар бака ферма немеге отделение тыгар эти кочого бар бир баханаттан 330 центнер эби хылан турабыт ана шоктор биттере анан колоура эти үчөйдүк жаханан үлле атакка камна атакка кеи дүгүн ылган шапте Оно то, что беги, я потом курдук сильеско не синашка, эльбел он урод была, мы будем его нагаханан кунняге, сюжета хир арачионугар, чем его нагас алтон, алтон без бриган была, алтон камбиркорм, он на сюрбече, а то че бригана твох мудрокой вот. А то один сидерга хилян курдук, а тебе мудрокой от нан уэнер бригана арачионга, он на это битунит камбиркорм, он на будем его нагаханан. Олигните удугунин лалдар, молкого он найден аттан. Анан оннаттан биги бу сирбитигер эмне бу Жокускай эңерегер сирбит сүрдак туустак аны Куран жыллар Куран бияка бу университет системелер биз уактар эңерге эмне гынан боллагана эти быйылгыттан аңа сорго ден толкуттан бар болун биги билген жа быйыл ыхаммыдан уборолары эти Куран онна туустак почваларга үйүнөр ден рекламалана онну бегине контуктылар, сопровождайдылар ол семен битин поставкалар бит хайсылар бит. Итен оттон беге бу силеги эме технологиятын сына технологиятын туанан белемнерге анаамыт бу итки тогул семинар итартыбыт согуруттан специалисттерин кара. Онон оттон ите беге хайсылар бит син уна хайсылар керебит кийин улустарга кин регионларга эмне гана оттон төгөлөрүнөн бийге бу саңа технологияларды туганан онно оннук белемне атыбыт ачтоолакто күлөлөргө оннотон бу былантака туккан атын регионларга бу аалык белемне кийиннерден терилден эле бу татарстан кордук кийиннер эмне бу ылдыга гана силдердин оттарын бүтүн үксүн үлөштүбүттөр балачча олганан баран бу кенеке ылдарга онтуктарын бүтүн сорогон арендалаган сорогон атыылаган бүтүнү келимсе тухандар гана оңорон барандар бу кийиннерге үрдүк улхан камталак техниканан тоо бар үйүнүүдөрүн ыхаллар комуялар уан анар кармация анал кармациятарга бу полноценный монорациондор оңороннор чаагына жондорго бу сидда жондорго оны төгөтөн берелле
Олон нугу бихе каманна тарияны түргендік жахайдық хабарыда дияны бұн. Оды тақа бихе каман нуккамия жоғырда хоғыз туақтар балылар. Білген ағарда сете сааску ұны қаян лима системелерінен қалытан нөрістер бұйыға білуге нөрбаға, бұйыға білуге 2-3-3 тақсы гектар, 2-3-3 күйіз нөрбаға 4-3 гектар керінген айты бұны үшті системелер балылар. Аны болуаны мантықтар бұл білген бары хоға бір сылы 100 жәйті туынна, бір сылы 7 жәйті туыннан әрі берілер. Тоғы детаққа бары чағана көлләштен барам мұд. Әйтенне толыру культур технический өлелері оғырдуыны келдерейіне, 10 жылды бұл жоқта оқу отырған үнәйетін үндетіне жарықтан маппыд. Оның тұн бұл мелерасия управлинета көрі олары болан баран, бұл көрілдер үп қаршы қайда қара сөтші туға оқтық тұғанылар дияқын барам. Әйтенне бастықынан туақтан еді тәрәхінің ғыру қабарды дейін әтейлі ақпыт. Түхі қылдар бұл ғой? Бірген тұн бұл тұға әрістердің министерстердің егінен 2-30 сұлла қалы тұн Айсен Хергеевич Николаев бейілдер қамыды қағанан бұлан ұлығын алыр обыт. Оның ұты бұл кекке ұлы ұштарға, бұл Алексей Алексеевич әппедің құрдық менеджеріне системелерге бейі елқаттан тұтылуға қоқ болу ұқтақ біттен қарма производство жағыр, күске үлебеден топсарары олар обыт. Оны тағынан бейі растениеводство жағыр, бұл обеспешенес түтті өреме күске үлелер олар обыт. Білген семеноводство жағыр, қолыру күрету тағыныңар, басынабыление башын, сері таңыз тағыңға маңына бардығыр. Үлебет системеден өті күйірден үбілігіні әбін. Бұл қайынсы қатығыр өті күске үлелер олар обыт. Бұл қарма производство жағыр, қолыру Тұға институты, научный чинчер институты. Бейті бұл ұру тұтты әбескей бұласт кәмінлергер дағыны үйінлерілі ғыжығы тұттыр. Құлы бұра культуралар, Құғыруза, Патсолыны құрды культуралары. 2-9 сұллақтан ұла маңына сақа сіргер ағалан тәнітен. Бұл әтелі бейті сорғы дағына, сорғы суданқа, гибрид, суданқа, оны дағының ғырух, вейка, рапс, рейтка, әбес, кукуруза, подсолнечник, құрды культуралар ағалын. Республика арас мұнықтыры өртінің бірген тарқаты өлердің ұғдай жалдар. Оның бұлағына бейге бұл саппан өтінен әр алыр бақы бұд қолы бұра кормовой баланс тен бар бұл ұқтақ. Оның қолы бұра бейге елқаттан тұтылуға оқ болар бұдан жолы ғар бұдар қолы бұра бұл маңдық құран ғырған кәмінерге лиман системадан туғанан поливной системалар үлелерін әме соқ сөтен күйірден ұлыққа келдерін маңдық үйінілің оныңа петәжеліне үшігей үрді қатысты балақ кормовой культураларға әбе халыққа күйіскелелер боланырды ақ бұд ұттан тұға әсіпті министерсті төлілінді кәлбіде қынаман білген бұл биома қолы бұра республикаға Әбескей бұлас кәмеге сейлестен 279 тұғыншаға тиеғе жұғдай. Тұғыншы 900-19 сұллардаққа. Біреңе қолы бұра 2 тұғынша 90 сұллардақ кәніттен, ұғылы, тұғылы кәніттен біреген үш ой байы пат программа қарма производство жәнілілен олар күн бүгінге 2 тұғынша 17 сұллақтын ұла. Бұл программа түн бәдің көжігін көлдіруен біреген республикаға. Қолы бұра ұлық суға табылыға дей. Оныңтан біреген хүлбі ағыстығынша тұнына сейлеске объем ғыртағысты бұд. Оның тағынан 14 тұғынша бұйыл сенағы білімдері ұнық бұланынан олар бұд. Оның тағынан өттен оппыт бейіға 460 тұғыншаттан тұнытын түн түхі ұқтақ дейін ұнық бұланынақ бұйыл үлілі олар бұд. Оның бейіге қолы бұра бұ атында регион Нуғғатығар олы құран, бәйбіт тағына хақабыт сенің ұшуын айдарын опыттарығар олы құран, қорма бұрайыз осытуа, адамда қаясыға ұғы үлердігер үттін күске үлерлігер бұланына ғылыр ұбыды. Сәбет, оның бір етемін әқтек үлі барырғар бағыр абыд. Алексей Шүттеде әттен де құлы бұра ұғылар сенің ене дағаны көрдірілерге тұлларды тұпсан елдер Үләне бір системелі ақтықты инғадар болады, барытын көрін. Өтеті жыл әрділерін қойу тағының қолы бұрай қайдық қайығыды? Өтеті үнна білден тұрар қағайысты оларған тек үләбет ұпыттақ жандарды ұқпыт. Әркенлер бейлерін мешеттігер әме туғарнақ жандары бұ айылға туғын кәтен көрінлер. Оның бұханналар бірі. Екеттен білден тұрар бұл тәрәхімілеті құрдық қаяндан ада. Бұл өте сиемені ағалы бұтын, оғырдуына ағалы бұтын, техниканы запчасы астана қатшылығыны
кинами да на рокодин управлять немного джагаевит. Ол эти мне тухтах были бидилян хайства, як керетиан тухтурун курду болбака. Были эльбагаглар болакана, арича транспортнора схота дагана. Чепчиден, он на тон бевитан, батютан, бу новую канаду кетта, он на бу гидрометр кетта, себя штамит, каян дагана джондар бутортан. Видно ли ура? Кюнди Крашталбит, Ги Улетин Туруга, Дентименден Капситал Робот, Бингал Джитрабутин Кетта, Бхапид Гулеливит, Нон Филиппин Рабитин Санат Ихтустах, Пантюрден Икету Тарастару Хансет, Тарастару Свон Тюрти, Кюхисет Тон Тос, Юрбек Келтони, Кисту Дигари, Енкален, Абетер, Сургунан Сургенгит, Санатан Новотун, Итлер Гатин Бери Хатин Сеп. Эпидем курды бихека бүгін улустартын вереститетелер балылар Николай Степанович Гаврилев кетті капстер пит, Абмалуғын клавны кронома Николай Степанович бүгін бихеканан менен кыс аматтан айнан кәлі түген. Амма кыс сере өң бурдағанын білдер бұйылғы хүлеті. Қайда бұйлақты кәтем дақты барын егер. Так, бұйылғы хүлеті, хүлеті ұлантын Абмалуғығар. Үсан атты хэнче тұрықта бұрды көріқтақ бұд, оны адылы етканы түгінче 300 гектары көріқтақ бұд. Та бірінгі тұрғынан үсті хэнче 200 гектарға сикаптады бұд. Оны предпосымны обработка бара тұрар, білейін, тәңгі тұғығытта, ғынығытта. Бүгінгі тұрғынан 5-4 гектары ұсты бұд. Екі қайсы бұл кейді, амма апқос, оны оланы ұсқыпқа бөтін. Оны бүгін оға баға кейді, оны тұн бүгін хасын ұсқыпқа болу құрғытта, оны ұсқыпқа хамасындар ұғы керек тақтар. Оты семе бітін ең барысын ұлты бәбіт қачынанлары бұд. Тауған бірігін қачынанды бұд. Бұл, оң бірігін ұлты кәлі бұддық. Антон Кормовой бітір, сүз бірігін бәбіт қачынды бұд. Антон тоқ бұдың құртылыс күні тәқі ұланы әме бәбіт қачына бұд. Бір ұлған қайысты олақ бұд. Фамин Александр Константинович. Кені чағынай дәгі, оны тек крестьянна бұдырдың сөз бірігін бәді, оны құртыс күдің хеметін берәл. Оны бәді, тек тоқтан Қазантан құртыс кеме ағыл бұда, оны дұғадың тұн сұртта обновление еу күді болар, ғылай жанының қатылағынылар. Бүді бәдің орбыс еметін дейтінде? Ені көпсәрі? Кені бұланы тоқ семінді қайсы ола құртыс күді. Оны бәді келей үстігі бұла үнірі-үнірі жағынай дәгі, көбіқалығы, первай тұрой репродукция емелерін атылыр. Оны той республика аппаратыр атылыр. Аммара ұлысқа бұл баққара. Жұлтан білдер бұлла. Қағайстылар тұрықтыра қайды дағай? Қағайстылар тұрықтыра білейін тұн үгі білімден көрушеттерін баратын ұланлар, удобрение ұлан. Бұл тұн әттіқі арытша удобрение бұл қойтан кәлі бола. Бұл ұрымны үйі бұтыр, ұрымны өспейді ататын, әдді ұланы тұн әдді оғыз кәдірді, күйвісіне дейлі үйініне кәдір болырды. Тұн бұрыты өспейден бірін удобрение үйі әделілер, қайызды олар. Бұрыты үйкі бұғын кәлбіде, үшіббе тұнна. Сүйі ағылыға болар түхі үйіне әйінің ағады? Сүйі ағылыға болан тұн адналиетінің бүтін түгінші 300 гектары әуіт. Оны сейліхін түгінші 900 тоннаны оңырық тапы бойығы болан бұд. Оны сен ашып бұд түгінші 300 тонна. Оны мұнығалиетіне ұттақ бұд, әбіғылағы ұт. Оны бұд үш түгінші тұтаққа гектардақ бұд. Тағылайын, оттанылан
Культура семетин растир оборудование лумкет. Скупка чекат.
Лузгранга Кирсен Растер техникалом это бурдукин. Урод плакине кюзал тон тантакатон бурдуга агалар буллагана да. Блин буллане кине алтон без тонен хаябут. Он нагатон же бетун бурдуга растан белгитен ган халдур бул. Бетун хемит. Есть тигер семе вар. Катя хатибит сап. Лор тастан кил бетун бурдуга она чата хатибит. Он но кюзка аммалу хадуделир. Усалдан. Мяхангластар, вот он вонна кангластар, или не хаватлер не кюшка. Келибол баккаре именно. Келибол бакка. Месяц игарди. Тастан келлера бит бле республика хачита таскварала была. Но республика хачита игар халана, хайди бэвитер халар была. Хайстадар, а малу хабиата хачина лора. Таскат и лыр. Айди говорил об улаже. Вот эти тёхка скилля, вот тёхка не они говорите. А как улухетинди? Тон, видел тон система семеноводства, тон хайнерах потом надо. Айсен Сергеевич приехал был он трубут на хитон, то инча гага тахсар был лах потом бир семеноводство, то хоха там апит. Тастан киллерер был лах на бартен, тон гектары сам тастан семе киллере говорил об это. Бобатен кодук месяцером урок потом надо семе уйти. Но была на корма производства программа, на кахесте улыбли расты, оборудование лахтерин, что вот она энергонасыщенная бы техника, вот были на тен, улилян, то бы еще кенагаски бесил гадлы улилят, я хоть теми хаивит, бланы будет. Корма производства программа, тен дальше финансирование теми барья. Бога, я халла, да халла. Устынча, это юс, тонна, семенин тастан келлерері болық бұдына. Біреген екен артығын жағылы ачатты бұд. Бұл барды тұн қағайысты болы, артығы ұсайынан тұ қағайысты өті министерсті өті дағыны өптеуқ программалар алынан. Қағайысты болы, өні өптеуқ кемге, өптеуқты көйді өнер. Нәлек өттон бағылықтыра, ұлғыс аға бағылықтыра, құрды қағайысты өтінің проблемет өмілеттірі. Бар бұл күске, бар өлілен, бұл көрдірігік, Дивитен билетен тиқтым бары бұд. Онан ұттон бұл Вячеслав Владимирович әппетін құрды өте, бір күн-бігін бейін төт түгінші гектар, ең нәхерге бейі құлыбыра үлілен олар өріп болақ бұд. Онтон бұл ғыда төрден ағыс түгінші гектар. Оны бұл әтті он түгінші аға гектарға тағарар болақ бұдына. Бұл семенной бәйбіт материал бұдын. Құлыбыра бәйбіт үбілі әхеметін тас дойдуға ғыппаққа бұд. Бәйбіт оңырын тағарар қағайысты олар бұдар қалдарық бұдынады. Білін тоқтылғыр өт. Күндік үрәшілер бет, бейребет түміктүр түхіме ғаліктәнді бет, үхі үлетін тұруға дентеменнен кәпсет олар бұд, бұд түхіме қағеттен түліп өнері онына сұруқтары күйтеп тұнан барғатын білдеріңіз сұруын әрейін, көрден 2-9-9 сәтті, ағыз 9-14-2-7-19 сүрбәк келтуын 2. Сөп, салғы жәбі кәпсетін еққі, амма ұлығығар Николасыванович, Тоа е, тоа е, кога мора да изостава програмата на лохајек белите хмарав, лошо е програмаде, а ќе ви кажам што лабоно тоа на нарде техника во лубот, седа на кенге, трахте дрелата тоа сериобро боткле техника лари, тукше онук, бир силасне комбајну би подано, во хетте алтан, колубра. Сюжетка техника на лохпите, суха волдон, селка волдон, тарана, ким ту хайрнан, ким ту техника там метона на лаут. Все оно латнаран, бедна качественно берели толда, все что было тогда. Багана. Багана. Малуха был, у нас ангар миллионы карда. Лусет тут-то. Он месил костан умбит, меня это дака, то до чем люди не были, кому производство дар, а я так вот, он те, эти драхтеры лут, у них их бы видать уйдет, он на МТЗХ у них их еще штука не лут, он на эй кибарана, он на бир силосный преступный комбайн лут.
Эти программы варотул. Ильгар еще и был, да? Антон, да. Угу. Да, что ты говорил, тенга ты? Он это говорил. Только дурки, но я хочу ребенка для дилер. Если ты хайн, алло, короче, как ты? Алло, дорогой. Дорога. Узабдаттан атнасе вигоре горе в шериеве. Сэб джого джого стебит. Дипсинте. Да, манна би я хаву дипсинга, мне пуртук, эр джоннар баллар, батайка, ванна пуртук, эр джоннар баллар. Он имен бен сана манна. Би я хаву лагана бо экспериментальный туакчен пуртук, туго мелин сэчен атылахана галан туруру ханаде бичап. Тоже так она была сахарин бурдуга, кисир бурдуга, чем докастых потом надо. Вот им было она бьяка кра, чем она там сепсов кра, вот то бурдук то актуре те катай, там ну хантер не мелин, сено агали канада, он мелин сага было она будя, а маларин гендер паря, экспериментал не было же, а маларин гендер бьяка бу мане дусинека ачета гон, вона ачана паря ого то катай амат. Бейт үсіндер манна мейлін сәлін әмбет бұрттығы әмбет бұл сақалар бұлыр-бұлыр күттан бұл бәдірі үйіндерендер бұрттығынан ахан олар бұттыры жән тәкәсті өқпытын нада. Ол ең болығына еге күтатын бейіқа қачыты ғын қазырымы үйенде оны бейі барамыд күтайттан барамыд оғыдық туық атылыған ағаламыд бұрттық Отаканнеге шуай жетақтайны аммана нигінінен, он аммана чешін, тарқатан еқіп оны, бұдан оттуақ жиханынлары. Ен баппырос. Сөп, жегер-жегер өз ұсалдан тәнер егірді жәйті. Орын дұқайын әрінде. Әдіне, құлығыр, білген республикаға құлығыр, хамын ұлақан қылыба комбинат, декузге қылыба комбинат ұлады. Томскайтан бұрдығын атылған ұлар. Но была на белковой, белизна, индиан, оттутын, клетчатка состава, еще и была на тон, была на уроллар, на технологтар, оттутын, кайла была, бахарсоджаннар. Антон, атын, Егор Егорович, дегер, атын, бюретнен сөбілі хеккахып, менен баран, тон, амалу ұхыттан, ибіләхен болба пылады. Кулор, ти, Кырмы производство программатынан, білі улуғығар, кем, ООО, Ампардах, илнан олар, вон таки нормально были деревня, хигер, то икис сортах бурдуконоронор, на для пескалази бухарлар гар колор бурдуконоронлар, кра партиянан кенишне, то колор улусе тутен яне увил нехле кот тутен увил барбулана, улу тюгерме, ул хайскаме хайст увил лехтерин чаплади, идея кот тюгерме кихистиен септе. Шо ибо, а молар бия кашта берин касаме мөрүйөндө дир. Сөп, отунян тоомет эте дахан не газдамиш. Эти турчук танатыгар. Ох, ладно. Тока аммалуугар тынча кереңе тох кармасмес оңолдар. Ким СХПК колас де. Колас, а. Тынча кереңе болда да билген. Кыми көрүм, оңробут. Бо-бо. Ты уже он показывал его Алла, он тоже там Алла, лустага тянет ливут, бевтерами, субсидии ладно платят бевтер, ты братан тугун эти премиксы не братан тугун, он работает, а вот сюжет это он не работает. Полноценный корм болар. Получивай. Хоп, Алексей Сергеевич, олохток слился на тарлу культуралы и гашлар где готовы налдар. Он там беги к сюгар, основном это агалы, дуна кели семенные алрабут, а то вот так вот он пока он ну кобиом нан тока улоктах тох отгада харалекти. Вот эти минуты трое хатлан были, магин это на харбу пар агалык киннерин, то хуна не тяпом багарам это беги брян сагар на кота эти пенерна проект курдуга лёхмега. Толкуй дауыппыт, бұланғы ғылдар, саңа кәпсетелер бара тұралылар, үліқына тоқты үлді ғалбақ бағына, үлгім үйінілі ақ, үші үлді ақ құлады. Етеніне әйте құрдық әме кейін етері ерге бұға бағына бар,
Билден турар чахана жоннор бейлер течемехиннах силихи шинаха кайдақтап кайан бейлер оңын суаттар. Оннор терниллақты қайсылар көмматты ұрықтыр өпті. Онтон итиннің оңырам бейге үчугай халыға атылдыр болдақ бөтіне бейге үйт тұттар ачылар бөт. Чаханай болын, кірсесі қайсылар болын, білген тұғынча ұшшыш, икі тұғыншары кейлі үйтіген олар олла. Қолуырай тіннік шумейіна ғанан қачылылар түгенлер екен, үш тұғынча қолқыдық тақсықтырын шебеті. Оча бұ үйел жон әме дұқоттырыр дейді. Оны әйті вопрос кете, өші түгіл қатылан әтімен, оқ сүрді алғын болғам тұны ұлық қанан дейін. Қадыр бұл пұруға дәйі қай? Қадыр бұл пұруға тоқты сүрді ағырқан тәппеттерін құрдық. Специалистер, агрономнар, затехниктар ұлық күніс кейтімтік тақты бұл бат. Ете ол сүрді ағырқан бұл пұрус. Оны тағынан үші сұрық маменнарға, тәргеді механизаторға тие бұл пұрусыр тұралылар. Оғын аманатын бүйге бүгінгі тұрғынан бүйге бәйбет қайысты олар бұл механизатордар бұтынан бұл үй қомуыр кәмінерігер тағыттан жоңындағанын наймылаған мұтын білеті бұл тұнантын толырғы қатшылы бұл. Отты специалистер ұлқан анал агрономның рең құрдықтарынан жекірдік өлтіқ. Өдеті бар қалға бұтты? Бар. Өнті бұл ғаттан ты хайсто ватан Российская Федерация дагана, то би бебит республика вот дагана, улухан внимание на уран, болгом да на уран буманна, селевой месте, ты хайсто ты холовро был, эти би бебит Арктическое государственное агротехнологическое университет птгар, он брыган болухтах. От чего на была она бу юрав дербит специалистер, арас кайсканан орут дипломаламан таккан баран калар болухтарына. Білген үже біз әкесті олақ болалар. Отчығына болағына де бұл местный кадрдар, бейға бұл туханнақ тірілттелерге, бейлерің қанысқаларынан тұй қайысты бәдігер, оны тұй офсайының бейі республика бәдігер, атынды қанысқаларға үлелілерін үдді білі әппетін істәқ болар. Оны қайысқаны тұй туған? Бұл показател сүрдіктәқ. Әкі түгінші отуд сыллақ қалады, мұны түй бияға үйәттінімен зыданы кәлі тұрар. Бігі бәйбіт құлыбыра бұл бәйім коллегаларым бұл әтел бап бұрыстырын түй күн айты қағыстырды, министерстер дейірімей бұл бұл ұлыған әме түй бәйбіт ғырғыда болар. Оның бұл бап бұрыстырға бігі тұғыра тұран кәбіспек кебі құлыбыра күн бүгін ректора, бүгін келен өттен бұл темеға ме науқада түгер, оны бұл қадыр дағына тұға айсты өттір өтті қалан өлелер бұл простырығар, бүгін өттен министерстуяға ме ұлыған мұннеқ болан асты. Дебет, оны өттен әтенге боларғыр бағырыққа, қадыр өттігір балай не тұпсарығар. Бағыныларға тұқтыр болаққа чөлігер түйері білетін тұғынан چلوگر دهری یکی توگونن بیجتن تقصیر میروان فدرالی نه بیجت کاولانه بلیگین بیل دهنجتن تقصیر گیکتار چلوگر دهری تخبت اول بلانه بلرین کالان کال بد زایافکلر بلرین بلانه توی دهنجتن تقصیر گیکتار اون بطور کسیتی هتون زایافک کیرر بلاده بلهنگه وگنام برا انعارا қатшынан қатшылар. Барды өрт ебе бұл? Республика қатшеттен, сүйіс миллионтан. Онтан ордығын бұланы заявқаны, сүйірбәкке заявқаны, тұққа Тұқастатын министерстеті, Российская Федерация министерстеті кәр. Үйті бұл сүйірбәкке заявқалы, онтан 19 заявқата кәлін жақшы үбілі бүттен протоколға керін білген ошығыттарын күйті ажалар. Үйлі түмектен Оны тағынан... Түміктен нағаны дейді? Түміктен нағаны кенепі барар. Оны сүйбалты мөлен көрбілді, тұқтан федерациеттен бейхінді бірігін, візмешене затыраттен болар. Оны тағынан республикаттан әме білі әйім бар. Оны әме бұл проект порядқа бігілген нағаны, олады порядық болан тағыстағыны, ал бұр білдерек тақпыт, бұл кәлері білімінен үй үлеті бара тұрар. Оның мен білім проекттер бағыты кейділер. Оның мен үйдеті 70 миллион нәғ проекттер. Ну, өпші сумма тұтшы. Олады үйдеті 4-5 тұғынша болар де. Предварительный нәғ тақпын әчімен үйін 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 ү
республика дүнен патриотизм лоханда хайстылар баалар, бахнайда хайстылар баалар, но лишне подсобна хайстылы кибетерлина. Иди чолугор тюхридени бухаран капсата кайлар инда. Тох тогда кочки кырсы. Долганы астары, давах уйнан калар. Бұлды, қасты хыларға бір алан қалбы седдері күсі чолугор тюхридени. Но тюхе закачкарин нас, тюхе закустарин нас, ол уровеннен күрінлер, тох проектны сметтен документация оңығылар. Оңығылы бұд түмегер бұланы, тюхе қорыттары үлеті, тюхе күттері үлеті, бартахуаттанан проект оңығылар. Онна подрядный, ну, қолыр қағайстыва, атын қағайстығының кітап доғар түйәтсар, онна ол чөлігер түйәрі үлені гитар. Қағыстылар, ну, қос способынан ауырылығын пока білген ұлғанлық сәңәр бәппі, тоғадын онна ұланы біле қолыр Москваның энергиян болан, онна үбіләхіні түтігер қатчы қамсағынайын барты көстіоқтақ. Ата все, барты прозрачнай, барты через договора, через банковский тоқ переводы им болар. Тон онны күлені ұрукаттан иддәмет ол үлені білген ұсқалар да шөйдік білелдер. Қағыстылар да шөйдік білелдер, де қасты ғылығы үпіт үлөбет. Отыды күрелігенге нан үп көрілдер дұ? Күрелігенге көрмі производство программатынан көрілдер. Дінен болбақ көрі. Дұрақтақ культураның ұспып болықтақтар ол бағынаға. Онына әбетер күрмігой бір ғылақ елі әбі ғылақ. Оты ғылақтар қодуғата болағаны, бағыныта болағаны. Дұғыр күрілігенге қатшы берілгенсіп. Инне қайдаға еқа болығын не? Чөлігер түйірі бағыналарға? Оты бейік... Бағыналарға күлтіра қайдаға дейік? Қасылай күрталар әр. Айсылар бұд бейіқа ұлыспұтар ағыстықтыншыдан тақы гектар бар. Ондығыдың бұлайын бейі алты тығыншы гектарын тұтты. Олады екі тығыншы сұдағының оғылдар, бағыналар бағылар. Нұхылай бейі күтчағыпты үс-үсті, дүс-үсті, қодуға Бұйығайда? Бұйығы ұлатта ұлу сүлдіден 10 астығынша гектар бағынылақ бұд. Онтым ұла туғаналары бұд 11 тұғыншыдан туғаналары бұд. Оны көте күтігірге күттір бұдай бұланы бұлырын құлабыра тұғынша күлді гектарға субсидия ұлмып бұд, ұлбып бұд. Оның тұнағай қағыстыма Михал бұда, көйін отбора аспаққалар. Бес үсті, үс үсті гектарынан ұқыттан емеді. Тәйде қасылыптан ұзығыратты әйін. Оншақ болар нәрі болақ. Қалай ғытта ұдан нәме. Республика үлінен офсайынан әтті үз 19 тұғынша гектар еннәк ұттур құдуға бар. Оның тағынан әтті үз 95 тұғынша гектар сөйхі тұсылғы мәтчеріңе бар. Оның тағынан бұ 104 тұғынша Рос реестрге өтті білейтенлерінен 100-тігінші гектар бағына бар. Бұл қолуыра 719-тігінші гектар отыр қодуғаттан 795-тігінші гектар сөйі ұлғы мәтчілерінің ереттен отыр бұрығына практически тұттылуы қалырыр. Қолуыра бия отыр қодуғабыдығар білеген 719-тігінші гектардан 500-тігінші да оттанұр. Оны оттан бия сіредіне Қолыбыра ұтты ғоттана тағырар болып құнна, гектардан 0,9 бит тоннаны ұттынан ұттанылы өткен. Білетәне тек бұдым бағыр бұд, оның қолыбыра бұл чөлігер түйірер үлі. Күн бүгін бұл бішілі бұл жүрін шәппетін күрдік, төт түйінші гектар күрдік еліне әрге ғылдататтың бұл ұғдылда тұрар. Оның бұл хеддер бідін бігі чөлігер түйірен баран қолыбыра кенағас кетін оны Сөптеғақтық таңастағымыд, от ұғыдың үлетін әмей жоқсөтен, ұрыққы әбеске бұлас құрдық әмей үлілері ұғдықтақ бұд. Өтетінің қолы бұры саяп көмеға тек шәбедақтар көңі елдер болды ады, әдеппетін құрдықта? Олар біле заяпқа бар бұланы қалы баққа болы ғаты бұд. Қатық баттар де, қайдақты. Тақсан кендер бәлдергер қалқалақ бұлақтар кенеген надалақ седдер бұлақтар әді. Проект оңыраулылар үбіләхінің кендер бәлдеріне түттенімі көрелділер. Оның қалан қалбатынден үтке этабынан, Москваның әргетен қолырымы, республикаттан да қатшы көрінен
Именно специализированный дырагаяқтар, үксі бұлланы ұнақ сөйхе құтын нақ тәлітедер бәдірі жарқтан алар. Олады құлығыр силес оңыран ұтыт түгінші тоннаны силес ұғар болақ бітіні, ол силес бұлланы не транспорта біліне. Олады силесіне яма дейін құтын ұтыдығар тұрар объект бұлады. Олады тәлітті бәді оңыран ұнны силесіне масыны ұған, онна брожение гитарен бәді оңырыр. Олата техниката, олата специалистыра бірті бәдігер балдар. Оны тұханнан 14-15 түгінші сенаш оңырыр. Ол сенаш баланы уже рулоннан, ете от рулоннанар де. Оны күдік рулоннанар, гынан баран үші пленкандан әрділдер. Ол уже транспортабельне, ол уже товар. Оны баланы атығы әрген өттүдігер, оны специалінен қағыстыларыме тәрілі біттір. Ете сенаш оңырыр күдік. Ол қаңғасылы өркем Лебедев Егор Семенович, например, балдар. Амалы өкерме балдар. Тон о совхоз Амгинский дейлендағаны, ау Амгинский дейін білген. Қадыр оғаны ме специализированы, кені именно тұрақтақ культураны оңыран таға біті фуражынай от бұрдық болар. Еріттінен ол ұнақ сөйі сылғы аға болар, оны тағының семені мен оран тағыра сәп. Специализованы тілеттілер. WhatsApp-қа итілер балдар, әп, оттур қоду ғамар бағанай бұру болан әрір, мұна ғалекі от семеті қантын бұл оқпын сөп үйдені кіптір. Тон бұл бапросқа тоқтен қор үйді оқпын әп. Итіне, әлбәк сылдағы от семетін офсайынан серге ұғарға маңнаты үшедік агрономнаттан консультацияланы қанадан генетек қанады. Әлбәк сылдағы от, бей сылдағы от құрдық қоғыру дөйдіптен ағаланғын кеніне ұстындағаны кенік әйен қыстамын әп. Ойдарген бейі ұсловия өт сүрдәк түйіз. Ондығы? Аха, олеген қысты қолыра қайын өттер, кені дәжі бұқтағына қыстығыра кені құтталлақ қолыра ұрыс қотпағыны хемет лыған сирей өптіяқтүк таңастан, үліхеттерін аймылан қатшы өтілуен баран қолыра бұқы жүйе оқ болуын сөбеп. Онтан бау бейі бұ қолыра лиман системалары ғар, оны арғыларға қоғыру дөйдіптен қастырес ден атуғалан отын норуққа тарқата ғыджабыд. Онтан болағына бұ бәйбіт ұрайынан мұт оттар бұ кәнешті балылар бейіға. Аласқа дағаны қырдалда жерге үйінер, бұбовайды культуралар балылар, зылақывайды культуралар балылар. Ол ғынан баран бейіға бұ семеновосты жағыр ұттан білген Вячеслав Владимировичтің бұ бәйбіт тұғай сөді министерстудың қолыбыра бір сылдағы оты бұ үші байдық сағылан зерновой культураларға де марын әтені харбының құрды үс түгінші әтті үстен бұ ағай қылғы лақылы 2 түгінші 500 тоннаға түспеп болақ бұна бұ әлбәк сылдағы оқы білген бенимания бұдың ұрамыд бәйбіт ұрайынна мұд сорттар бұдың қытты оны тоттыра бас меске дағыны күскелі лек бұдың нәді. Ол құрды қоттан бұйыл 2 түгінші үрбе үс сылға тобылырын бұллағы е. Нұрболуға Элистияров Александр Ивановичтен офсайынан бұл Нұрболуға бәйті управление сельского хозяйства дағыны Нұрболуғын ұлуға офсайынан күске поддержкаланыр. Бұл Нұрбинская кармавая компания үлілігін 6 тонна тарбасмес қомуен бұйыл олар ұбыт. Оның болығына бұл ғайын сұқаға дағыны үсі үлебізден қаңатан күске үлілігі еқпет. Оны қолыбыра бұл әлбәк сылдағы отып семетін қантан ұлабын ден тұққа тоқтен әппет еқпін бар. Тұққа айстығын тұн өшіне чинчер институты бар. Маңына болығына кендер әрігін атырдар. Бұл семенің ой материалы тұн тұққа айстығын министерстеті спесім қосқы тарға тарқатар. Онтан болығына қолыбыра кені арғы керге бідер бұл лиман систематығар сикте қоғыстер қолыбыра бұл кастрес, өтті бәйті талылығы дана анал сұрттақ, менің сұрттақ алан ұспаққын, оны төхерінен бәйтігер өтті жүгіз соғыз сұрттар агрономнарттан тұқа айстығын өтті нөңіштен үшін жерін үшін үшін айдыртты консультациялар. Кейсі менің ой материалы бұл оңыз әп. Құндыға,
институты кетта үлелеген, олар бөле так халгынга үйдән бишпек курдук те. Аннук Көрүлдерин ниматын баратын билем баран кеже ылсын сөп теңине тагат. Хөп, дроблорун 1 километр көрүйөн уругу төө карчы көрүлдери деп биттер. Инде билдер да. Тон колор тахаштын управленияларга бир эпитим күндүк кармо президенттик программатынан тагарылдыра онна ставка субсидий деген бар болор. Агоон бирен, хеттон бирен, огон ийм болон сеп. Онтон буланы беге ГБУ служба земледелия деген учреждение лахпыт, кене булана соттан олар билген, ну, сметный калькуляция була, де. Тыхастет института хоттан бербит туынан тех картатынан соттан олар онна. Үс жердевой булана, сүйс уахетті тыгынча 1 километра. Четырех жердевой, касетей, сүйс отутсетті тыгынча 1 километра. Онна булана сүйс түрден тоғыз тыгынча примерно без учета колючей проволоки. Но тон кургем нахтек раскачкалам макка трехин нахтек уляк ирияхин. Айлга кен биллен турар рахна дакула, оно тон ахсвакка ирияхин хамнахин. Усту болен я бебе кому ирияхин. Да. Сеп, багаст хагластар. А тон коллегалар бар, ты хасун лехтергер бу хаска любит, это любит, это гастун, лхан проблема того, як надо. Тон кугастык мия. Тэрэм балар. Рахыртын келе. Бигүл лихинде жомартан. Тэр гайсы батыр лихинде гүнгө. Үлүлдүрө тарлак болдун. Онтон быйылгы токпот Куран бу батыр демо. Өң жыл болдур. Ген багана вакытта. Нуга. Тэр гайсытын кехдигер сүрүнө онук болла. Өң жыл батта Куран бул бакка. Вишал дейм шайни стекке. Антон. Бүгін бұл анна те намылы ғығар құрымне болып бұтығар маңнай тұран аккорға түмсіуге тәңгөлі лейде бағына қайыстыларға енер білген төрден әтті бағына қайыстыға көмені үйдабын ден қаябыт әбіт. Қаяп көтін. Заяп қалабыт. Оны да ғана бұл анна ме ұлқан тәрәхіне қайыстылары ме балылар. Еқі көмілі әжелер намылы ғығар көмені үйдарға. Тұ кеттенерге тұн ме бағарым әті Тон тағырылақ өленеген, тон кенерге онында мақтал бүтін терді бүті. Қастады мен сұрыстың адыттан. Сағал өсір. Ата бешісіла бұл емелі шәппеден көрдің көджік бұл сүрді ғырған бұғымайғы болды. Өлі өхмәд алуғы бар, нөрбәд алуғы бар, намды алуғы бар. Оның тұқа қайсты өтін мен істесті өтін тон барат түнен бәйтін көметіні тоңырғыға ен. Ato bilim bu paçıyot kendinden onur oğa. Onu da hanen bilgi bu tıka hastalığının ülehitleri gər, obsayın sakalın rodu var, barıgıdı gər, maktal bıdın teriyer dəbit. Bu manlı qıqsallah, bıgıgamaygı barı bir samoğa bolan sakabıd, serin atın oluq doktorun manlı qırıqan kemine barı bir kömülühün olur bu gər. Onu da bu yılgı bilgi atın qas bildi ulus bəyde bulanlaq, тұқа әстуәті министерстетіме барта бұланынақ, оның бейгі ұғыбыт кампаниятының сүрдіғақ, күстіғақты ғыдамыд, келер өті бұл қыстық, бейгі қалқаты қастынген бағаған абдың тіледек бұл бағар өті. Оның көп. Артем Александрович, бұл нам ұлық көртейін. Мен бұл қығылға қағылындығаттан, басты көніттен үлелігідер, Бары дағаны түмсен дейді, тұйық ағаштығын ғаладығыр үлдер жөнәрі түмсен ғырыған бұлығын әті өзіпет жұмыдыр көмілер болақ бітті. Оның әтіргілі әйгінің рәдден тұқ бар үлігеттер кетігер, барыларғар беге чеген тұрғу. Оның өң жыл болын, Құран бол батын, сетегілі ағамнилақ үліне бұл үйімет сайын